Cortar la punta en forma de curva. Pegar con la parte satinada hacia adentro. Hola, te doy la bienvenida. Hoy vamos a crear esta preciosa rosa inglesa que estás viendo. Vamos con los materiales. Cinta satinada rosado chicle, cinta satinado rosado bebé, cinta satinada perla, tijera, encendedor, aplicador de silicona, paliglobo. Toma la pieza de cinta de color perla, aplica silicona. Doblar en dos y pegar. Hacer pequeños cortes verticales. Aplica silicona. Enrollar. Así queda. Toma la pieza rosado chicle, doblar en dos. Cortar la punta en curva. Pasar el fuego y pellizcar. En total son 18 pétalos. Toma la pieza rosado bebé, doblar en dos. Cortar la punta en curva. Pasar el fuego para darle curva. En total son 12 pétalos. Toma la pieza rosado bebé. Pasar el fuego y pellizcar. En total son 7 pétalos. Toma dos piezas de cinta. Aplicar silicona en el borde para unirlos. Doblar en dos. Cortar la punta en forma de curva. Pasar fuego y hacer pellizcos. En total son 6 pétalos. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, doblar en dos. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sellar el borde con el fuego. En total son 5 sépalos. Toma un pétalo del primer grupo. Coloca una gota de silicona. Doblar una punta de esta manera. Aplica silicona. Pegar en el centro de la flor. Toma otro pétalo. Coloca una gota de silicona. Doblar una punta de esta manera. Aplica silicona. Pegar en el centro de la flor. Lo unes de esta manera. Así repites el mismo procedimiento con los demás pétalos.
La primera fila son 4 pétalos. En las siguientes filas, coloca el pétalo en medio de 2 pétalos anteriores. Vas acomodando y pegando. Toma un pétalo del segundo grupo. Pegar un poco más arriba de los primeros pétalos. El lado satinado va hacia afuera. Así continúas igual hasta dar toda la vuelta. En la siguiente fila, poner un pétalo en medio de 2 pétalos anteriores. Toma un pétalo del tercer grupo. Pegar con la parte satinada hacia adentro y un poco más arriba. Continuar hasta cubrir toda la vuelta. Toma un pétalo del cuarto grupo. Colocar alrededor de los pétalos anteriores, con la parte satinada hacia adentro y un poco más arriba. Finalmente, colocamos los sépalos. Cubrimos el paliglobo con papel delgado. Con cinta floral y agregamos las hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!